Salama jiaby, Dr Lofty. Donc comme misy tsy mahay le tokony kagnarana Dr Lofty. Mpihira za sady auteur compositeur ko. De à la fois un peu ingénieur-ndraza. Tsy de mahay loatra amin'ny son fa magnanognano sady technicien ko no vidéaste. Fialantsiny moa alefa aloha amin'ny koragna mety andeha ataoko ito. Izy ty moa nataoko tamin'ny commentaire fa nifafagna le izy. Fifonagna zegny nataoko tamin'ny commentaire tamin'ny Zokibe Mambe. Raha nosoratiko tao zegny ty. Zoky azafady. Tsy de tadidiko tsara safe ko haiko mbola ifafany le fifonagna nataoko capture d'écran le izy. Fa tsy karaha zegny. Za tsy nagnantegna hoe izy amafa amle izy. Zoky volagniko azafady basekiady. Anao nahery. Zahay resy. Merci tamin'ny fagnanaragna. Jiaby regny zegny. Misy ny azo resiny. Fa nefa zay koa mba misy ny marigninay mba hitanay marigny zegny. Fa tsy agny loatra ndraiky votoatin'ny resaka fa azafady zalahy basekiady fa manjary maro loatra ny olo concerné. Na za fo mahinankina ka mahita olo agnatin'ny page-na fa nipitipiteny. Ny aminao agny tsy haiko sa mety aminao le izy fa aminazy zegny tsy de tiako loatra fa nipitipiteny. Manjary atsika roa zegny mipiditra agnatin'le izy, manjary mampiditra olo hafa. So le raha mihitatra lavitry ndraikindraiky efa misy amin'ny olo ababy le mpagnaraka atsika izy io ka anao amin'ny olo magnaraka anao tsy hoe mpanjaka tsy magnambany ny mpagnaraka fa karaha olo magnaraka mpanjaka zay zare magnaraka anao. Anao zio misy olo magnaraka anao agny maro. Hitako amin'ny commentaire ao maro olo magnaraka anao hoe ndraiky anao fahaizanao gitara magnaraka izy. Tieny be façon-nao amin'ny gitara raha jafa style-nao tieny. De magnaraka anao izy de kela raha mahazo anao izy mifanga fo aminao. Magnano hoe tsy maintsy mimpory anao izy, loyauté zegny agnatiny. Za koa mety karaha zegny, tsy haiko sa misy karaha misy olo magnampignampy za vitsivitsy hely ndraiky agnatin'ny Facebook ato hoe manjary mikatsifaka olo aby reo
atsika igny magnano fiainagnantsika ty. De sahiragna koa le tady vôla. Zay mitady vôla aminazy ty fanambarako. Eko tsy de mety aminao hoe le zay mitady vôla aminazy ty fa aminazy tady vôla. Sady raha tiagna moa tsisy tsaratsara ny hoe anao nahazo asa tianao, mbola azahoanao vôla koa. Asa nirinao, mbola nahazo vôla. Ke zegny izy. Za moa volaniko allo vitegna ady. Ny fafanao commentaire anahy fa tsy diniko karaha narary fô aleko atao vidéo hitan'olo jiaby fa zay zalahy resy basiky resaka USB ty. Safy raha nisy zegny maro zay magnano USB fa za raiky ny tegna karaha nandray naresaka. Safy za volaniko tsy hitovy amin'olo jiaby. Za koa fa misy idée tiako atao, za miady mafy za amin'ny hevitrina fa tsy manginy. Asiko hevitra safy zay raha nampianarigny za hoe koa fa misy raha raiky tianao tsatsary mila miady anao fa tsy azonao mora. Fa tamina raiky ty za resy zao ke resy zay magnano azafady aminao tsy zay za tsy haiko ny sasany fa beka ivitany ady aloha tsy magnino resy zay anao nahery anao. De izy igny tsy magnino fomba basiky sao miditra lavitra loatra manjary mampiady olo atsika. Ary talohan'ny zany komanty ny fafako raha jiaby momba disadisa tagnatin'ny compte-na. Beka mba tsy atsarovan'olo isan'andra, eky izy tsy ho adignan'olo. Fa le mbala tsy nahita. Le fa nahita mo izy igny raha tsy tokony aviany hady zegny, raha tsy tokony aviany malo. Fa alotsika jiaby samby ilamigny fo fa le fagnamia volagna ty io manjary na fotoagna tokony tadiavagna vola fo fa mampanahiragna azy io. De mbala lanintsika amin'ny raha karaha tsy dikany. Hitako tsy dia misy dikany le izy fô misy dikany ndraiky. Bon, zay.